Yang terakhir adalah berlakunya belah dada Nabi SAW. Jadi saya katakan tadi, Siti Halimah ini setelah menyusui Nabi 2 tahun, dihantar balik ke rumah Siti Aminah. Kemudian ketika dihantar balik, Siti Halimah minta balik, kalau boleh kembalikan anakmu ini untuk aku jaga lagi. Kemudian diizinkan oleh ibunya. Selama 2 tahun berada di tempat Siti Halimah, usia Nabi berapa masa itu? 4 tahun. Dipulangkan oleh Siti Halimah setelah peristiwa belah dada. Kata Siti Aminah mengatakan, dulu engkau ambil balik paksa, sekarang kenapa engkau pulangkan balik tanpa diminta? Siti Halimah awalnya tak nak bagi tahu. Kata ibunya, bagi tahu kepada aku apa berlaku. Barulah diberitahukan kepada ibunya, kata Siti Aminah, engkau jangan risau, anakku ini akan jadi orang besar. Karena keajaiban pun sudah pernah dilihat oleh ibunya sebelum Siti Halimah. Saya ceritakan bagaimana ibunya saat melahirkan, melihat istana Busra di negeri Asyam, ya kan, keajaiban yang cukup luar biasa, dan dilahirkan Nabi dalam keadaan sujud, dan hal-hal yang cukup luar biasa disaksikan oleh ibunya terlebih dahulu sebelum dilihat oleh orang lain. Jadi Siti Halimah ketika mengembalikan dan risau, kata ibunya, engkau jangan risau, anakku ini akan menjadi orang besar. Selama berada di tempat Siti Halimah lebih kurang 4 tahun, ya, 4 tahun berada di tempat Siti Halimah, baginda Rasulullah didatangi oleh 2 malaikat. Salah satunya adalah Jibril, dan dibaringkan Nabi di belah dadanya oleh malaikat dengan membawa satu bekas yang diisi dengan air Zam-Zam. Kemudian diambil sesuatu daripada dalam badan baginda Rasulullah, dibersihkan dengan air Zam-Zam, lalu dikembalikan, dan Nabi itu kembali berdiri dalam keadaan pucat wajahnya. Kejadian ini disaksikan daripada jauh oleh anak Siti Halimah yang lainnya. Dan saat dilakukan hal sedemikian, anak Siti Halimah itu kembali ke rumahnya dan berteriak memanggil kepada ibunya, Muhammad sudah dibunuh, Muhammad sudah dibunuh. Lebih kurang macam itu. Terkejut ibunya atau Siti Halimah, keluar dan berlari menuju kepada Rasulullah. Didapati Nabi sudah berdiri seorang diri dalam keadaan pucat dan dipeluk oleh Siti Halimah. Ditanya apa yang berlaku, diceritakan oleh Nabi macam mana yang berlaku kepada dirinya. Bermakna masa itu Nabi dalam keadaan sedang, bukan dalam keadaan pengsan. Kalau tidak, macam mana boleh cerita? Ya kan? So apa yang hikmah di sebalik ini semua? Ya. Kalau dalam hadis yang sahih ada diceritakan bahwasanya Nabi dibelah dada. Yang bercerita itu Nabi sendiri, ya. Dan ada katanya dikeluarkan di situ sesuatu hadzus syaitan. Yakni dikeluarkan di situ bahagian daripada syaitan. Kata penulis di sini ada menjelaskan bahawa kenapa Nabi SAW dibelah dadanya. Jawabannya adalah, ia adalah sebagai satu persiapan untuk Rasulullah SAW menerima sesuatu yang tidak dapat dibayangkan berat dan tanggung jawabnya, yang tidak dapat pun untuk dipikul oleh langit dan bumi kerana terlalu beratnya amanah tersebut. Jadi yang memikulnya itu mesti sesuatu yang mampu. Kita dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibal fa'abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalahal insan. Kami tawarkan kepada langit, bumi dan gunung ganang untuk membawa amanah ini. Mereka tak mau, mereka risau, tak mampu nak tunaikan. Maka dibawa oleh manusia. Kalau gunung tak mau terima, langit tak mau terima, bumi tak mau terima, apa sebabnya? Risau tak dapat tunaikan, berarti berat amanahnya. Kalau ringan akan diambil saja. Jadi kalau langit, gunung, bumi pun menolak karena terlalu berat menjalankan amanah, mesti yang memikul amanah ini adalah yang mampu, yang memiliki kekuatan
Oleh kerana amanah ini adalah menjalankan perintah Allah melalui wahyu dan firman Allah, maka persiapan kepada Nabi untuk memikul amanah yang berat ini dilakukan dengan secara fizikal, kerana amanah itu yang bersifat spiritual, maknawi, tidak dapat dilihat kesan oleh mata, tapi ianya berat. Maka terjemahannya amanah yang berat secara spiritual dapat diterjemahkan melalui upaya persiapan memikul amanah yang berat ini secara fizikal. Kerana dengan dibelah dadanya oleh malaikat, dikeluarkan sesuatu itu dikeluarkan, dibersihkan. Yang dimaksudkan dibersihkan itu bukan ada kotor di dalam hati Nabi sehingga dibersihkan daripada sifat-sifat yang jahat. Kalau sifat jahat itu boleh dibersihkan dengan dicuci seperti itu, kita boleh operate hari ini. Operate, ambilkan keluar tu, ambil air zam-zam, bersihkan, supaya tak ada hasad dengki kepada orang, supaya tak maki orang, supaya tak tamak, supaya tak rakus, supaya tak takabur, supaya tak riak. Bolehlah macam tu, tak apa ya, kita belajar dah, pergi operate saja. Tidak demikian, tetapi ianya adalah sebagai terjemahan pembersihan hati dan jiwa Nabi untuk dipersiapkan menerima wahyu, diterjemahkan secara fizikal dengan dibelah dada Nabi. Hatinya sebagai wadah untuk menerima wahyu yang berat itu mestilah bersih spiritualnya, maka diterjemahkan secara fizikal, dibersihkan dengan air zam-zam sebagai terjemahan pembersihan dalaman dengan pembersihan secara fizikal. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Kami Allah akan menurunkan kepada engkau ya Rasulullah Muhammad qawlan thaqila, perkataan yang berat. Maksudnya wahyulah, berat betul. Langit pun tak mampu nak membawanya. Macam mana tubuh badan manusia seperti ini? Kita kalau angkat meja ini, kalau sendiri mungkin tak mampu, mungkin 2-3 orang kita perlu angkat. Ya, ini adalah benda yang fizikal, memerlukan kepada kekuatan tubuh badan fizikal. Ya kan? Mungkin kalau saya tak boleh angkat, mungkin kalau orang yang ototnya besar tu, mungkin tangan satu pun boleh. Tapi kalau dia suruh angkat kereta, dia mungkin tak mampu. Secara fizikal ada batasan kekuatan. Tapi kalau itu kekuatan adalah kekuatan spiritual seperti firman Allah Subhanahu wa taala, ini bukan lagi memerlukan kepada kekuatan fizikal, tapi memerlukan kekuatan dalaman hati memikul wahyu Allah Subhanahu wa taala. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat Fathu Makkah, ketika ingin nak jatuhkan berhala-berhala tu, Sayyidina Ali diminta naik di dalam pundak Nabi untuk jatuhkan berhala. Kemudian katanya, engkau Rasulullah yang naik saja. Nabi disuruh naik. Nabi naik di pundaknya Sayyidina Ali, tak mampu nak pikul Sayyidina Ali. Bukan karena kekuatan tubuh badan Nabi itu secara fisiknya berat. Sayyidina Ali, pintu Khaybar itu ditarik, dirobohkan oleh Sayyidina Ali. Kekuatan luar biasa. Tapi berat yang ada pada Nabi bukan berat badan dengan timbangan-timbangan kita sekarang mungkin 90 atau 120 kilogram. Tapi kekuatan makna Quran yang Allah letak dalam hati dan jiwa Nabi itu yang menyebabkan Sayyidina Ali tak mampu nak pikul Nabi. Barulah Nabi kata, kamu naik di sebelah aku sini. Barulah dia naik. Kata Sayyidina Ali, waktu aku diangkat oleh Nabi, katanya, macam aku nak sentuh langit. Dia punya macam kelajuan dan subhanallah ya, gambaran Sayyidina Ali macam aku nak pegang langit pun boleh. Yani hal yang luar biasa kepada baginda Rasulullah dan apa yang disimpan dalam dada Nabi SAW daripada Al-Quran Al-Karim. Jadi sebagai penghujung, belah dada berlaku kepada Nabi SAW bukan semata-mata karena hati Nabi kotor dibersihkan, tidak, tetapi ia adalah gambaran kepada pembersihan spiritual sebagai persiapan penerimaan wahyu, digambarkan dalam pembersihan secara fisikal dengan belah dada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan yang dikatakan bahwasanya dikeluarkan hadzus syaitan, bahagian daripada syaitan,
maksudnya adalah bukanlah ada peluang syaitan untuk mengganggu kepada Nabi, tidak demikian, akan tetapi dibersihkan daripada hati Nabi sifat rahmat kepada syaitan. Ini khawatir syaitan dapat belas kasihan Nabi juga karena dia bikin hal yang merosakkan umat ini, sehingga dibersihkan daripada sifat rahmat kepada syaitan. Jangan ada belas kasihan kepada syaitan, itulah yang dibersihkan. Kata Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi, wa ma akhrajal amlaku min qalbihi adan walakinnahu zaduhu tuhran ala tuhri. Bukanlah dibersihkan daripada dada Nabi karena adanya kotor, akan tetapi ianya adalah bersih, namun ditambah lagi menjadi bersih. Alhamdulillah, moga-moga apa yang disampaikan ini akan memberikan kepada kita penerangan kenapa Nabi dilahirkan dalam keadaan yatim, lalu keberkatan yang didapat oleh seseorang karena orang-orang yang saleh, dan juga peristiwa belah dada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.